Timothy and Mister Jonathan. 4-2. Omusekala. 11. Testing, 25, 22. Tie score, 25-25. 27-25. Faichuk versus Boom Shakala. 27-27, tie score. 27, Faichuk.